Wszystkie rybki w galerecie ciurala, ciurala na nas. Nie zaufaj pan kobiecie, ciurala, ciurala na. Pardon. Któż to męża w zawieje po cebulę gna? Jeżeli anioł może być żonaty, to ten anioł to na pewno ja. Więc idę w ten mróz, mroźny grudzień, jak mi przykazano. Wsi na wywiad, przejrzystość szklaną. W powietrzu ostry mroźność sucha. Idę, z ust mleczna para bucha. Zacina czaskającym batem mój rzeźki spacer zimowym światem. I tak mnie gna, że muszę pędzić. Pod sercem coś zaczyna spędzić. W żołądku coś na rodzaju świeżby. Robak z sumienia łapką skrobie. Wstyd się, powiada. Tak pięknie? A ty trzeźwy? Stąd wypij, mówi. Ulżysz mniej sobie. Gdzie wzejdzie gwiazdka? No, w niebie. A gdzie są dziewczyny? No, w sklepie. Dziewczyny ciastka sprzedają. W sklepie jest lepiej niż w niebie. O-o! Właśnie do sklepu wszedł chiromanta. Pewien chiromanta z własnym cieniem. I rzecze. Niech mi pan nada 2 miliony rurek z kremem. Przepraszam bardzo, bez głupich żartów. Ile naprawdę żąda dobrodziej? 4 miliony, a zresztą nie warto. I tak jak wszedł, wszystkie rybki w galarecie, a tu ulicą dorożka jedzie. Dorożkarz też jest zawiany troszkę, w dodatku śpiewa ten nic poń. Nie przesadajmy z prohibicją, nie przesadajmy, tararara. I wnet spotyka go kara, nagłą śmiercią umiera na koźle. Dobrze ci tak, ty stary ośle. Koń me podwraca i przez smutne oko patrzy, o, dologoszka. Jeszcze jeden dorożkarz odszedł, nie wiadomo dokąd. A lekarz stwierdza i dzwonią z nowego dziennika, a śnieg, śnieg tańczy walczyka. Szanowny pan byłby łaskaw te kończyny swoje schodnika usunąć. Tak o szpanie i czoły swoje podwinąć pod siebie by zechciał. Co za naród, w robocie przeszkadzają. O, pan Edzio! Aż pan widzę, już śledzika złapał. I to nie jednego, ławnicę całą. Serwus, panie Piecyk. A jak tam święta? Ja święta i czego sobie? A wiesz pan, nie to co przed wojną, kiedy to obowiązkowo 7 potraw na stole byś musiało. Jak śledź pocztowy z cybulką, szczupak po żydowsku, kluski na szarok i te z makiem potem, no i kompot.
No, teraz mamy troszkę mniej, troszkę skromniej. Na pierwszy ulik w śledzia kopany, czy śledź w ulik. Na drugie przybierzemy pasterze, na trzecie Bóg się rodzi, na czwarte wśród nocnej ciszy, potem jeszcze dwie kolędy i obowiązkowo suszone śliwki. Śmiechem, panie Pletyk, ale u pana na święta będzie i co zjeść i wypić. Bo dzisiaj na zakupach spotkałem pańską małżonkę, jak kosz zakupów targała. Ryba też tam była, bo jej ogon by stanął. Żarty żartami, ale najważniejsze, że na święta jesteśmy w domu, u siebie, w Warszawie. Bo w 44 to takie miałem święta, panie, że wrogowi nie życzę. Gdzie pan był? A w tym całym Krakowie byłem. No i co, że tam panu było? Wiesz pan, miasteczko niczego sobie, ale ludzie dziwne jakby. Żyć się z nimi nie można. A przyjęli nawet nas gościnnie, nie powiem, jeden doktor, bo tam uważasz pan, co drugi facet to doktor. Doktor? Dał nam pokój w swoim mieszkaniu i na razie wszystko było w porządeczku. I nie uwierzysz pan, o co żeśmy się posprzeczali. No. Kropidłoszczak ten taki... Dziobaty? Dziobaty. Ten dziobaty właśnie mieszkał ze mną w tym pokoju. Co być pan teraz tutaj? Święta szli, widzisz, panie Edziu, święta szli. Więc myślę sobie, nie można tak założonymi rękami siedzieć. A z ciężarem dla społeczeństwa być. Nie można. A że Kropidłoszczak wybiegł z Warszawy aparacik, to się go ustawiło. Rurki doktorowi się z gzymsów od firanek wyjęło, cebery i fabryczka gotowa. Ledwo żeśmy maszynerię ruszyli, a wpada doktor. Co tu tak alkoholem czuć mówi? Co wy panowie robicie? Pimper. A co my chcemy robić, śmietankę? Pimper, panie doktorze, się. Co u mnie w domu? Myślałem, że go krew zaleje. Zaczął krzyczeć, że kryminał, że do więzienia. No i takie, myśmy z początku myśleli, że on może do spółki chce. Krzyczę go bez wkładu. Ale gdzie? Won mówi z domu. Takie to te doktory, dziwne ludzie, jakby w nich diabeł siedział. Niemożliwe. No z Kaśmie był, tak było, panie. I a propos... A, te doktory, panie, właśnie, to te diabły, a propos diabłów, to myśmy w 56 roku, 56, pamiętasz pan, panie Edziu, Gomułka, towarzysz, ale to było w październiku, a w grudniu to myśmy chodzili na święta za Herodów. To znaczy, ja byłem Herod, król Herod, a Kropidłoszczak... Ten dziobaty? Ten sam był anioł, a Gucio szwagier za diabła robił. Chodzili my noc wigilijną od mieszkania do mieszkania i za dzwonko od śledzia i angielkę czystej takie by dawali przedstawienie. Po czym pan te miotle, panie? Otóż wchodziłem ja do mieszkania, odziany w kapę cioci Genowefy, z łóżka cioci, to była Genowefy kapa, i wymachując tłuczkiem do kartofli, pozłacanym jak berłem, mówiłem: wielkie pretensje do państwa wnoszę, o krzesło dla króla proszę. Po czym rozsiadałem się na tym krześle i jechałem w ten, panie, monolog. Jam król Herod, pan nad palami, wodę z rybami, ziemię a z kwiatami, ptaki z czym to było? Wszystko to mam pod swoimi stopami. Niech na moje rozkazanie
diabeł i anioł tutaj stanie. Po ten butek zlataj pan pieniądze. Potem butek, znaczy diabeł, śgał mnie w żłami w czułe miejsce, mówiąc basem: królu Herodzie, za twe zbytki idź do piekła, boś ty brzydki. Na to ja grzecznie się do Gucia zwracam. Czy szanowny diabeł mógłby te widmy troszeczkę dalej od królewskiego nosa trzymać? Bo strasznie od nich, pardon, mnie głanem jedzie. Takie to były czasy, panie Jedziu. Takie były to czasy. Przecież jest gdzieś ta ulica. Lecz jak tam dojść? Którędy? Ulica zdradzonego dzieciństwa. Ulica wielkiej kolędy. Na ulicy tej taki znajomy, w kurzu z węgla, nie w rajskim ogrodzie, stoi dom. Jak inne domy. Dom, w którym żeś się urodził. Ten sam stróż stoi przy bramie, przed bramą ten sam kamień. Pyta stróż: gdzieś pan był tyle lat? Wędrowałem przez ten głupi świat. Więc na górę szybko po schodach wchodzisz, matka wciąż taka młoda. Przy niej ojciec z czarnymi wąsami i dziadkowie, wszyscy ci sami. I brat, co miał okarynę, potem umarł na szkarlatynę. Właśnie ojciec kiwa na matkę, że już zeszła gwiazdka na niebie, że czas się dzielić opłatkiem. Więc wszyscy podchodzą do siebie i serca drżą uroczyście, jak na drzewie przy liściach iście. Jest cicho, choinka płonie, na szczycie cherubin fruwa, na oknach pelargonie blask świeczek złotem zasnuwa. A z kąta, z ust brata płynie kolęda na okarynie. Lulajże Jezusiu, moja perełko, lulajże Jezusiu, me pieścidełko. Moje dzieci.
W obokach postaw świeczki i świerku gałązki, a po środku opłatek. Czemu ten opłatek taki najważniejszy, że po środku go trzeba? Przecież opłatek to po prostu kromka chleba, który drobniutkim kiełkiem wyrósł z ziarna, a później złotym łanem falował pod niebem i został zżęty w znojnym trudzie ramion. Gdy go łamiemy ze słowami życzeń, rozdając między siebie, pamiętajmy o tym, że nie symbolem dzielimy się dzisiaj, lecz chlebem, zwykłym chlebem ludzi głodnych. Ten opłatek to Jezus, co przychodzi do nas co roku maleńki. Przez 2000 lat już w serca puka, my wciąż nie mamy miejsca w naszych smutkach dla Niego gościa i przyjaciela. Przez 2000 lat już tak tęsknimy, wciąż oczekując i tracąc nadzieję. I tak szukamy się wzajemnie i gubimy, gdy co dzień rano wstaje świt i noc ciemnieje. Lecz póki w nas tęsknota nie zamarła, póki co roku rodzi się w noc srebrną, nie grozi nam, by rozpacz nas pożarła i niebo stało się otchłanią ciemną. I ciągle woła głos w ciemności, gdy jasną smugą nocy drga fiolet, że chwała Bogu jest na wysokości i pokój ludziom dobrej woli. Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności promienistych brodzi, aniołowie się radują, od niebiosy wyśmiewują. Bywa mglisto i zielono, we Włoszech róże kwitną i szare pod błękitem suche liście oliwne. A w dalekiej Grenlandii zorze jak pogorzeliska płoną, a u nas jest wszystko ciche, miękkie, w dotknięciu dziwne, puszyste, zagrzebane, skostniałe i białe, białe. Ktoś kuli się od mrozu i policzek ma jeden biały, a drugi czerwony i czeka na tramwaj. Bo śpieszy się do matki, a dzieci lub żony. I nagle dojrzy gwiazdkę, jedną, drugą, trzecią, na rękawie. I staje, a tramwaj już odszedł. I patrzy i ogląda siebie samego ciekawie w gwiazdach coraz liczniejszych, od stópa aż po szyję. I śmieje się, i idzie pieszo. Cieszę się, że żyje. Wiedzą o tym anioły grudniowe. O oczach z szronem ocienioną rzęsą śpieszą się i białymi rękami wielkie płachty śniegu ponad Polską trzęsą. A het gdzieś daleko, za światem, za nocą, pasterze w strachu dygocą. I białe, anielskie chóry chmurą zlatują z góry, w dłoniach białe lilie niosą. Mm-hmm.
babciu, gwiazdki wciąż nie ma. Ja tu jak anioł zmarznięty liczę minuty. Drugi anioł też zimno do nas przykuty. A cioci hymn wesoły poczyna, że to pierwsza wieków godzina. Ludziom w darze narzeka, że od Bożego Syna. Już od światła, od gwiazd i od śniegu biją blaski. Trzeba by Jezuska ogrzać, Maryjo pełna łaski. Niech się te anioły odsuną, trochę Panno Święta. Niech przyjdą kuchać na dzieciątko zwykłe zwierzęta. Po mrozu na dworze stopni 17. Niech szopy na mróz ku gwiazdom u góry płynie ciepły oddechów słup jałup jury. Kołysanki cichutkie, płacz urywany i lulaj, że lulaj, Jezunio kochany. Pamiętam wilię w naszym domu. Już na długo przed onym festynem radosnym rejwach u nas panował nieopisany. Pani domu, mama nasza, cały dom, jak to mówiła, na głowie mając, rozdawała świąteczne jedzenie oraz wydawała i piekła ciasta przeróżne, dodając rodzynków, a tu i ówdzie wanilej. Wszystko tedy szło po Bożemu. Ojciec nasz, co by w paradę zajętej niewieście nie wchodzić, już od rana golił wódkę w barze pod zegarem. Dzieci, to znaczy się my, wydłubywaliśmy migdały i rodzinki z ciast. A Marcysia, nasza pomoc służebna, z ogólnego zamieszania korzystając, unosiła kwiat swego dziewictwa. Ależ Waciuk, tak przy dzieciach? Do kaprala żandarmerii imieniem Eustach. Z dnia na dzień nastrój stawał się radośniejszy. Rosła góra ciast i góra zakalców, a ojca coraz to bardziej uśmiechniętego przynoszono spod zegara. I wreszcie nadchodził ów dzień oczekiwany. Stół nakryty obrusem śnieżnym, aż się uginał pod ciężarem dobroci wszelakich. Tu śledź staropolski ze zowatym okiem na rzeczywistość pogląda. Tam racuszki prażone wedle recepty samego Rejmonta preparowane. Ówdzie ryby, sandacze, jesiotry, szczupaki, endeki, po polsku i po żydowsku, z sosem i bez. A one ciasta, a one bakalie. A na piecu stoi Piłsudski z gipsu i błogosławi. Kiedy na nieboskłonie wybłysła pierwsza gwiazdka, czyli że narodził się ów żydowski Pan Jezus maluśki nieduży, wtedy zasiadali starożytni Polacy do wieczerzy. Każdy jak mógł, tak się cieszył. Ten wiśniówką, tamten jarzębiakiem, a nam dzieciom troszeczkę czystej dawała. Jak Polska długa i szeroka, wszędzie się tak bawiono. Wszędzie płonęły Boże drzewka, wszędzie rozwiewały śpiewy pobożne w sercach starożytnych Polaków. Hej, hej, jak to drzewiej bywało. Dziaduś,
Te Boże Dziewka, co spłonęły stare Polaka, były choinki? To choinki były kiedyś Boże Dziewka? Babcia ci to wytłumaczy. Chodźcie tu, dzieci. Krzysiu, Aniu, chodźcie tu. Kochane dzieci, chcę wam powiedzieć, że był czas na świecie, że wcale nie było choinek. Nie było choinek? Ani jednej. I dzięcioł wyrywał sobie piórka z rozpaczy i płakała wiewiórka, co ma ogonek jak dymiący kominek. Ciężkie to były czasy niepospolicie, bo cóż to proszę was za życie na święta bez choinki, no czyste kpinki. Więc kiedy nadchodziły święta, dzieci w domu, a w lesie hałasowały zwierzęta. My chcemy, żeby natychmiast były choinki. I rzeczywiście, jak przychodziła gwiazdka, nic nigdzie nie tonęło w blaskach. Był to widok nader niemiły, bo nikt nawet nie myślał o płonącej świeczce. Ciemno było, proszę was, jak w beczce. Przez to, że się nigdzie choinki nie świeciły. Ale w chatce, na nóżkach sowich, mieszkał pewien tajemniczy człowiek, który miał złote książki i zielone pióro. Jak nie krzyknie ten dobry człowiek, poczekajcie chwilkę, ja zaraz zrobię, że nigdzie już nie będzie ponuro. No i popatrzcie, od jednego słowa strzelają świerki, gdzie była Dąbrowa. Choinki wreszcie będą. Bo ma poeta słowa tajemnicze, które mogą spełnić każdy z życzeń. A ten człowiek był właśnie poetą. To on nauczył, jak się świeczki toczy. Jak z guzików robić skrzatom oczy. On, namówiony przeze mnie. I jak się robi z papieru malutkie okręty. I to on ułożył te wszystkie kolędy, które śpiewać jest tak przyjemnie. Więc gdy śnieg na święta zatańczy, pomyślcie proszę, najukochańsi, o tym panu, co układa rymy. Prześlijcie mu życzenia na listku kompanii. A myśmy z dziadkiem mu już telegram wysłali, to my wszyscy bardzo, bardzo go lubimy. Już choinka pachnie lasem i świętem. Na gałązkach przycupnęły aniołki. W ogniu świeczek grzeją palce zziębnięte, bo im z zimna zesztywniały jak kołki. W nocnej ciszy te aniołki ukradkiem czekoladki podskubują czasami. Iga wędzem popijając herbatkę i wstrząsając anielskimi włosami. Cały pokój już pachnie choinką. Pierwsza gwiazda już rozbłysła na niebie. Na obrusie w opłatkowym chlebie leży Bóg, który przyszedł przed chwilką. Gdy siądziemy wszyscy razem do stołu, połamiemy się świętym opłatkiem w kolędowej chwilce, tak rzadkiej, kiedy Bóg mieszka z nami pospołu. Podzielimy słowa modlitwy, tak jak chleb się dzieli i wino między sobą, i niebawem zginą trud i troski szarej ludzkiej gonitwy. Już choinka pachnie lasem i świętem. Na gałązkach przycupnęły aniołki. W ogniu świeczek grzeją palce zziębnięte, bo im z zimna zesztywniały jak kołki. Uparł się osiołek chwalić swego pana, gdy zamyka oczy, gdy otwiera z rana. Ciągle jest Betlejem, siedzi przy panience.
i cichutko beczy, Jezu jakiś piękny. Dumni już odeszli, mądrzy śpią i słodko, a osiołek czuwa, tak się uparł mocno. Panienka mu mówi, osiołku odpocznij, a on dzieciąteczku ciągle patrzy w oczki. Tyś jest panem mądry, jam osioł ubogi, tylko żem uparty i nie zejdę z drogi. Ni królem, ni światu tak bardzo dumnemu, uparłem się służyć, upartym dlatego. Chmury za oknem jakoby ze złotego są rona. To Boże Narodzenie już zbliża się ku nam. Żony tedy i matki czyszczą kuchenne statki, aż w kuchni starodawnej wstrop bije u nas. Garnki, sagany, kotły z miedzi robione, wszystko to gospodynie czyszczą jak natchnione. Klamki, progi i drzwiczki, nawet z kurzu stoliczki. Na których drzemią w słojach gałązki zielone. A potem za migoce, świeczka za świeczką, ojciec dziecku popatrzy w oczy jak dziecko. Będą chóry anielskie oraz archanielskie. I święty Józef z Maryją nad kolebeczką. Śnieg już pada, siadajmy, zastawiamy stoły, ucztujmy. Przedświąteczne przeszły już mozoły. Wolno pomarzyć przecie, że już lepiej na świecie, że się pełni bogato obyczaj wesoły. Że dzieci, wszystkie dzieci mają pierniki, dziadkowie tytoń do fajki, matki buciki. A różne podłe małpy już nie biorą się za łby i wszędzie zamiast armat stroją muzyki. Maryjo czysta, pobłogosław tej, co w miłosierdzie nie wierzy. Niech twoja jasna, spracowana dłoń wszystkie jej smutki uśmierzy. Niech pod twoją ręką płacze lżej. Na wigilijny ześlij jej stół zielone drzewko, magiczne. Niech, gdy dotknie, słyszy gwar pszczół. Niech jabłka sypią się śliczne. Zamiast świec daj jej gwiazdę mroźnych pól. Przybliż jej pochód białych w gór, niechaj w jej okna świecą. Astrologowie z Chaldei, z Ur, pamięć złych dni niech uleczą. Zmarli poeci, niechaj dotkną strun, samotnej kolędę zanucą. Asiu, już jestem! Gdzieś ty się zgubił? Czyś wszystko kupił? A co tam słychać w mieście? Już wschodzi cisza pośród księżyca. Nocą się czerniąc na niebie, gwiazdy jak koty na wielkim wozie mrugają już do siebie. Już wiatr się przebrał za kolędnika, a zając stroi w choiny. A za aniołków poprzebierały się trzy smukłonogie leszczyny. Szopka zrobiona jest z szeptu księżyca, gwiazda złowiona w potoku. Pastuszki brody poprzyprawiali, skubiąc watę z obłoków. W noc wigilijną do naszych okien przejdą z wesołą kolędą. Nie wypędzajmy ich najdroższa od proga, niech trochę z nami pobędą. Niech nam się spełni, niech nam się zdarzy ludzka, szczęśliwa Wigilia. Lecz Władka ciągle jeszcze nie ma, ciągle go jeszcze brakuje. Gdzieś po zmarzniętym świecie się snuje, na próżno go wyglądamy. Trafiłem. Bóg z wami, Asio.
Wszyscy kochani, wreszcie trafiłem w te strony, by opłatkiem się z wami podzielić. Niech będzie pochwalony. Zmienia. Wszyscy wszystkim ślą życzenia. Przy tej właśnie sposobności i my życzymy wam radości. Żeby wszystkim się darzyło, w nowym roku lepiej było. Mości gospodarzu, domowy szafarzu, nie bądź tak ospały, każ nam dać gorzały, dobrej zalębika i do niepiernika. Hej, kolęda, kolęda! Chleba pytlowego i masła do niego, każ stoły nakrywać i talerze zmywać, każ dać obiad hojny, boś pan bogobojny. Hej, kolęda, kolęda! Mięsa z wołu, z gęsi przysmażanie, zjemy to mospanie i somber zajęczy i do niego więcej. Hej, kolęda, kolęda! Mości gospodarzu, każ spichrze otworzyć, domowy szafarzu i miechy nastożyć, żyta ze trzywory i wołu z obory. Hej, kolęda, kolęda! Mościa gospodyni, domowa mistrzyni, okaż swoją łaskę, każ dać masła w paskę. Jeżeli śnie sknera, daj i kopę sera. Hej, kolęda, kolęda! Gospodyni, domowa mistrzyni, okaż swoją łaskę, każ upiec kiełbaskę, którą kiedy zjemy, to podziękujemy.